Kalampung Ilekai Football kabeh bha pelapanya dek New Nongstoin Sport Social and Cultural Club Hamadan New Nongstoin kabalatip kum knockout football tournament kabala sedang hak live fitri gurisau araja RR hak bagi artili ki kynhun kata ka United Sport Club Kolkata kalahir madan hak kesin ka banengkong banyakun pyrshah ka khliehmawlieh youth club kabadi ka kynhun na Nongstoin hak ni gasngi sedang ka kynhun jong ka United Sport Club Kolkata kalala ban job ya ka khliehmawlieh youth club na Kolkata da lai gol lanon Kalong ke jing elak kai ke itnat bat penhun ya ki nong pikai na keleng ka sor Nongstoin ban saki khantam ya ki buik ki bor bat kasap elak kai jong ka United Sport Club Kolkata la ban ke hang ni bakani ke lempung kan long ka wei na ke lempung ka bahe tam ha ka jela ha ka ba ka kenhun ka bajop kalara ya ka song pisa bah nyeulak kat ba ka buan baar kala khur lailak tengka nalor kata ki kenhun ki belai shimenta kidi ki bapau sudah ha ka jela bat bon ru ki banabar jela Hakani ke sengi play lai don lang rangkat ru uba pinong sit uwei ni kiri orang ba ajong kathany ha ka baula pun pau ye kentin kurku kerdo na ka banta ka ni ka lempung hi barok ko wei Kumba ini players jong kata iwan ashabang bagi bak khantam yaki ibawan lokai angin jinglekai nada gentu ban kinwer basobha naya khot teng sin nama ba teng yaki kenteng bagi syaitu bagi syaitu yaki African yo kapten mong yaki hendrei ide berai musim nama ni yang masuk abang dan syamar jongkan nogis hidayat hidalan isyakot ini ketengsin kepenmong dia nak kata ini wat hakim FIFA tidak penslur bat tidak tahu hagi jersey ba no room for racism ikunta Nada penslur ini inong pekai sobha wajukan dihikir iba penmong khamtam ya kinong lekai hendrei ngidei penai mensir dengan sobha benyawer di sport club dengan iba sedang ibarat di jongki kila ban ai mensir khamtam iki samla i hakan ka juk nentali bubun samla internet no ai ya Mawphor agi mobile lani agi tinggi tuai inde na ngalao ngana siapa bagaimana yang di sport club bakir pasumha banyak Sympenta lani ban pentiu yang kadang kampanye di Borokowel